kipa umin, akiphatlam thei chu kipa kium tah ahin. Kipa umin, insung mite guh kiu hilouvin, jamtah lamkaite te hon mipi pon uva, phat man ithip jeh uvin kipa thu kahin sei uve lamkaite ho. Aban chu hitin, tuin, chanute phat nakipe uvin, chanuten phat in lan tin, hichea kamin pet dingin, Nu Lamneining Boinu Haokip. Chanute phat hitin, aban le ban jop in, nite in phat nakipe uvin, phat nahin kilo pai pai ding uvin, hetsahna kahin nei in. Chujou tengle, vahchoi la sa dingin, Gollhang Lelen Tuiveiphai, aman jong vahchoi la ngaitah sa dingin kigotna hin nei kit in. Mipite ho nabonchauvin sunpha. Tuni nikho hi, chi khosung keu hilouvin keiho ka insunga dinga ka sopipa u, insunga ka sopipa pasal a dinga masapen, hitobanga dan thenga, Pathen hou thenga, jinei thei a, ka um u hi kagel a ahile, Pathen loupina ahin, hijeh chun Pathen avel dan in kathangvah in ahi e. Aban tengle, hiche insunga dinga hi, chanute phatna hi kei ibola kahung ding ham tia ahile, chanute jong hi katam, Pathen jal in katam uvin na. Pate hi, mi gin aumin, aban le pasal gin ahin, numei li ahin, hiche lah a chu kapate pasal chihna chilhah lah a hi numei lah a lenpen kahi jeh a chu keima kahung ding ahin. Aban tengle numei cha, hiche kapate lah a hi mi ijat um ham ti chu, just amin bouseh hin sim lhange ti chu kasei nom in tin. Amasapen a, kapa lenpen tua um talou, kapa Thokhai, ama kona, chanu Lamnei, kanaonu ahin, aban tengle kapa Thohen a kona hi, Ninglhing, Veineihoi, ahin aban le kapa Thokhum a kona hi, Lhingneiva, Lamneichong, aban le kapa Thosei keima kapa ahin, chua hi Lamneining Boinu keima kahin, ibola chu Haokip tina kaloipa chu Haokip ahi e. Aban le, Lamneihoi, aban le Hoichong kahiuvin, aban le kapa Khai chunga hi, Lamnei, Lamva, Lenchonghoi, Lhingdeilhen, Ningneichong, Hoilen, Ningloupi, Ningcha ahin, aban le kapa Thopao a kona hi, Hoineilhing, Lamkhonem, aban le kapa Son, na Thokhoson, kapa Son a kona hi le Lamneithem, Kimsonting, aban le kapa Tholun a kona hi Kimhoi, Kimboining. Chanu 20 Pathen jal in ka um uve ti kahin phondoh ahin tin. Aban tengle tuni kho hilai a kanaopa kasopipa Apao na, Thangkhoting Pao kati lou, tuni kho hi mi jousen het soh kei, YouTube a jong Apao in akim, one of the most famous na, famous dan dan chu na. Het soh kei tulai pa, tulai a kithang pen ahin, amani min jong hi gagel a le. Amani chunga jong hi Apao, kanaopa chunga hi kipana lentah kasei nom tah chu tin le. Ka insunga dinga jong hi, Pathen thu langa Bible study, education langa hi ama bouseh hi M.Div chai masapen jong ahin, ka insunga dinga hitobang sopi pha kanei ho hi kagel ding ahile, Pathen kathangvah in aban tengle, hitobanga kom ngaitah a, Pathen gingtah a, hinkho nahin manna tuni chan geiya hi, hiche jal a hi, jiphatah khat, nakimu ho hi kagel tengle Pathen in phatthei nabohna jal ahi ti kamu in, ajeh chun, chujeh chun, ka sopipa Thangkhoting Pao ama chunga jong kakipana lentah kasa, kaphongdoh in, aban tengle, tuni nikho hi hilai a kapa lenpen u um tahih jongle, kapa len u, Thangkhoting Pao apa chun ama jong kipah mama ding, aman jong angaisang pen Bible, Pathen langa hiche dungjuiya chu aman jong, kapa len u alungtup khat amoso a, hiche chungchon a hi, hiche khosunga dinga jong, khosunga dinga haosa te insunga kona dinga jong, amasapen a jong hitobang kin theng dan theng a jinei nate ho, amoi haosa te insunga kona jong, kipan thei a, amasapen a kholong khang ti mai pao a sei le hen na. Hiti ho ahung thei ho hi kagel teng ahile, hiche khosung jong hi Pathen in phatthei aboh ding katahsan in, mabana jong kasopi pasal ho jouse hinlang numei ho jouse jongle, aban bana dan theng cheh a ji nei soh kei diu ti hi, avel a kahin ti nom hin tin, aban le phat hi tamtah sao be sei ti be talouvin, tuni nikho dinga, chanute chungchon a kanite hi, kanite li aum in la, hiche lah a chu khat vang aum tapon, hiche lah a len penpen chanu ka u Keng Thinlam, ama in mo in popi uva kei hi kaboi mama in, hiche, thil le lo ima ho, pi ding dol hi mi hi ima ima hi jongle, ama in pan ahin la, abon chu kei a, ahin gontup ma, Hitia chu tuni nikho jong hi keiho ka lung ngailutna jal, lungsetna, vetsahna jal a keiho jong thilpeh neocha kahin peh nom jeh uva chu kahung dingdoh u ahin, aban tin hiche ho hin pung ding chun ka u keng chu aumna konin hung dingdoh in lang, aban le ahithei le hilai a min kaphondoh ho jouse, ahung jouse tuni nikho a ka sopi ka naote ho jouse ahung lou jou, aumin ahung jouse nabonchauva nahung khom soh kei uva langa jong lim khat vei kilah diu ti chu kahin seinom in, chan chu kei a ahin tin. Abonchauvin hung ding, hung ding khom soh kei nom umnauva konin naote ho jouse. Asisi la ahi, mi li kahiuvin. Khatna a ka Pu Thokhai le ka Pi Dim ahin, abana tua hung ding nu, Boinu chu ama le aloipa ahin, achubana Hingneiva le aloipa ahin, tun Apau le Akim ahi e, ti chu kahin seito ahi e. Kipa men, aphal lheh jeng uve. Mipi kipana chu phat manchah them ho ahin, thilpeh chang ho chu akipah nau sangi. Kipa me, tun nite ho kigom tam, um nalai ham? Nite ho phat peh te. Kipa um e. Tuni nikho hin kipa um e tilou sei ding kahi pon. Ijeh inem itile, hitobang ni loupi iman thei u hi. Adehset in kanao hi kapachan hi Thanghotin Pau. Akijeng ding pa chun atupna anei lou a le koiham agonpeh ding chu. Na, hitobang a hi dan thenga kichen ding, Pathen a kona ngaito theina anei hi kagel a le thupi kasa in, kipah in ahi. Apa jong chu ana um in, ana um na, hing nalai hile, apa jong kipah mama ding. Apa na kon hin, apa hin hile kipah mama ding kati chan ahi. Chule, kanu le kapa, api le apu, alha in jong hin le tin kipah ding kaging chan ahi. Kei jong kakipah nahi. Keiho ucha hi, mi 12 kahiuvin, numei li kahiuvin. Chule ahin, dan thenga jinei hi, apau pa hi, ama hin ahin pat ahin, tun achapa in ahin pat, achapa na anung ajui hi kagel a kipa um kasa lheh jeng in ahi. Tuni hin thusei them hilou, kipa um tahtah, thu ngai tahtah jong kasei ding ahi, ahivangin thusei them kahilou jeh chun, kakipah e ti khel ding, ti khel chu sei ding kahepon, Papau le aloinu jong Pathen janggop ahin hon hi, tunia pastor pa in mipi te le pastor in masanga kigopna hon hi, geldoh jing hon hen lang, Pathen phattheiboh chang hon ahin, kolung kei hon in, kilungset tah in hinkho hin mang hon hen lang, cha le nao tamtah in hin sa hen lang, Pathen phattheiboh hung chang hon tahen, ichan chu tante kasei nom chu. Tui, vahchoila, Golhang Lilian Tive Phai a konin vahchoila ni ngai hite. Ama ahung kichai chat chun, ahung kichai teng le, houbung te phat, amu houbung te phat. Vahchoila sa dingin, Golhang Lilian Tive Phai. Aban cheu tin, tuin, houbung te phat, houbung a hin department, department um in, manager nang phat su kei ding uvin, kahin kou uvin. Houbung te phat a, sei ding atam ding poi, houbung hon, hitabanga khosunga Holy Mary's, Gollhang papa uvin. Khosunga dinga hi amasapen ti ding mai ahi. Ajouvin li ading e ati chu hina ahi. Hijongle chate a dinga hi apa hi amasapen ahin. Adang ho chule khosunga hi marriage kibol jong ahipoi. Khosunga dinga amasapen hin dola. Khosung miten, houbung miten Papau hi bol thei pen a kithopina in, hi dangka 10000 hi peute ti hi, houbung mi kakilona u. Hichu kahin pe ding tin, Papau hi chu hung sah le phante. Abol talou jin, to khat to ta lang. Agop talou jin. Ajoa insung mite a chu, ka u chu kahin gop tha ding dan ahi. Ken jong kasakhao a kahet le, kahin pe gop man te hin. Ei themmo tan tin. Hijongle, kin thempu a, ei kan tiu. Reverend Lalboi in, hiche hi, in lam lhun phat le kihon ding hi, ti san phat le phante. Kit le, conduct ei lah piu, Gambi Pastor, aman jong, ti san te, san le phante. Chan chu keima insung mite phat a kalah nom. Ka u insung mite phat a lah nom, ana sei phat lou. Kan bolna chu hin tin, ajoa chu houbung te phat toh goma kabolna. Chan chu tante. Kipa umin, hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna napeh masapen u hitin. Hiche khosunga nute hon jong, hiche kanaopa u, papa u kinna, Kapeh nom u chu ima neocha hijongle, thilpeh khat kanei diu ahin, hichun, hoi hijongle, kipah tah a eina sanpeh diu in kahin tem kit in ahi. Tuin, treasurer nu in, chuchu hile, thil chu hin join a hung ol na. Hiche, thil chu kahin peh chai u le, napite phat chu hung chai ding tante. Kiha sei be le, kon da ban. In mo da lo min tin. Ba, kum dang, ahoi na thei chan in phat dang um talou ding ahi chun. Abana, akivat nalai ho, ME, men, department ho. Kipa um e. Tabang phat ho, nu le pa hen lang, noi le pai, nunga golang hon, nihung umpi jiuvin, nachung uva, amasan kipa thu kahin seiyin, keiho jong, khangdong, khanglai hina, golang papau, nahin, tun vang pa papau hitan. Hijongle keiho, khangdong teho, khanglai youth department in jong, thilpeh nung khat kanei uvin, hichu, thu tamtah kasei nom in hinla, sei ga tang kati tamtah ho chu, sei lang phat ding hung ding hita jeh chun, akin nei, akin thei lam pen in mang ding kating, youth department lamkai ho khat toh, thil chu hin choi lang, kahin pe chai le keiho kin asei nau hin tan ahi. Amun houbung a dinga hichan chu hini tan tin. Tuin CBCA Gambih number 5, Gambih te lamkai ho, department lamkai ho in phat aban aban a lo dingin kahin kou tan ahi. Kipa um in, kipa um e, kipa la sei diam pon na, tuni kipa nikho hi chun. Tuni kagel a hile, mi tamtah in, nungah gollhang tamtah in hitabang phat hi amu nom in ahi vang in, chan amu jou poi. Tunia, hiche lai muna, iga um u, sa le lhanga nungah gollhang nu le pa, u le nao, ibonchauva iga um pau, pa pau hi. Aneo a pat a um chan kavai na, tunia hitabanga hi. Mipi hijat hi apui ding dinga kana gel lou. Ahinla Pathen in, ahin mangcha in, tunia mipi hijat ahin kou thei ding, ama jal in Pa Pathen kathangvah e. Keiho, tam sei tapong kating, number 5, General Staff ho in, katohkhompi hon, kei ami mo pen in ngansi, hijongle, in ngansi na dungjuiya, kahin sei mai ahitai. Tunia hi Gambih number 5 lamkai ho in, Papau le Kikim, amani hi tunia hi ngailut chithi. Ngailut chithi kahin thot in. Hiche chu nilhah teng le ana simkhom an ding a. Papau in lungsan teng le kipa um inte. General a hin, ME department a hin, women a hin, youth a hin, men a hin, ban ban hung in lang. Kipana nikho hijeh in, amasapen in, amasapen tah in, kipana nikho eipeh uva, amasan sempa, Pathen kahin thangvah masa e. Tunin, eiho nute, Gambih phai sunga nute hon jong kipa ngailut vetsahna chu thilpeh neocha hi kahin nei nom uve. Tunia, hiche hung kikhom mipite ho, ho lamkai ho hen lang, ho sohei hen lang, chukit le tuni nikho a thilbol teni amani jong, amasapen in amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin, anina a chun, keiho hin jong, nute in jong, ahung cheng cheng jong, ahung lou ho jong, abonchan kakipa thu soh kei uvin tuni nikho hi nikho loupi tah ahi jeh in, ahung ho dinga jong abona kipa thilpeh, ahung ding ho a jong aboncha keiya agom soh in keihon jong beer kang khat kahin cho uvin, hiche chu amani in jong lungset tah in kipa tah in eilah peh uvin tin, Women Secretary nu chu hung dingdoh in tin, keini hiche pehdoh chu hin nei thanin kipa um inte, kakipah e, keima phat chan chu tante. Abana ding ho, Ruth Sanamim Jingvuk, koi department kivat lai a. Kipa umin. Tongkhat pai pi um sa pen Pathen thangvah man lou. Nikho hi kipa nikho tah. Keiho kisama ding ti dia ma. Ti loi phaya ding ahi si dia. In sagi in get a ding a chu gel pha ding a kilom lou tah Pathen in eimu chau hi Pathen phai ti chu na. Mipi jouse chu na Pathen aphai ti chu ka pon min hi. Bana chi chung chunga mi jouse lungset cheh jong le, keiho insung hi, aten Pathen in chombit ei lungset dan in kamu in. Tia Pathen chunga kipana sa avel den chim louvin kaphong in hi. Bana kipana chung chunga themkhat kasei dinga, chapchap neo khat um khat in. Kasei dinga, kanaopa Jinei hi kakipah in, kei vang kanaopa hi na. A upa Jinei na lo, kanaopa Jinei chu kile, chapchap um hijongle, kipa um tah khat chu. Ama Jinei chunga hi, sotpi kalungthim a, a imu chu, themkhat hung khangdoh e ti chu, kan sei dan. Kei jong themkhat kakinong ngai tai ti chu. Ama in, ei tilkhou jal a chunga kipa pen pon. Tai, keiho hi, naopa hi jongle ta hung dingdoh hi, Gambih number 5, CBC hi chairman na hung hin. Hung dingdoh na chunga hi, tua ahithei le, kahoulim sunga hi, staff sese, secretary hin, treasurer hin, member nu hin. Nunga thilpeh chom chom in lang. Tante. Hi kasei nom chu thil dang hipon. Ama hi, naopa hi jongle, eiho Gambih sunga ding kasei nom a, tu chunga hi, kipa um tah hijongle, vangset um tah, ti chu eiho khanglai te dinga hi, ama hi, nao hijongle, Bible sim, chi chung chona, kingolsah lou, ama hi, kanaopa hi chung chona hi, Gambih number 5 a dinga advisor, pastor pa, nui chan a hi khan, keima dinga, ken advisor tabang kanei hin na. Kahet lou, ilai, ipi le Pathen thu hin lang, mi jongle ken ama hi kadoh ji, kitilkhouna, eitilkhou mama, tuni kalha so diu te gel le, kei mama uvin. Hijongle, Jinei lou le vang chu, vangset jeh ding hin. Chen Pathen in Jinei thei ding asei dia. Chu Pathen in ol le lampi hung sem tan tin. Chia Pathen ama toh, aloinu jong, melhoi hon in tuni, ahoi behseh hon in. Akin a, ti sei dam, atha la hon kati hin na. Situation chu, ti sei thei lou kipon, sei thei le jong ngai ding tin. Chale na hoi ta hing uvin lang, Gambih number 5 a, na jo chan in, tua Jinei jongle chun, nani ni hon in, Pakai min in, khanglai te khantona hihen lang, advice bol theina hihen lang, thu jouse, ready a na nung sa te ti chu, Pathen min in request kan bol sa he, kakipah e, lai kyo thilpeh kape chai le, kyo khat chai ta. Tua thilpeh hung kipe ding u, lim hung kikap ding u ahin, abana din hung doh kit nge, kipa thu natoh tamtah imu uvin, mipin kipumkhat vetsahna in, Pathen loupina ding khut khat vei beng ute. One, two, three. Pathen loupina chang hen lang. Aban chu te, tuin, ngainom um tah. Kuli, Theile, Pengpul kiti ho hi ingainom soh kei uvin, eimi ten. Tuin, Gollhang Thangmin, B Ebenezer ama chu Theile mu dingin kou tauvin ahi. Damna pha pha peh uva Pathen kathangvah in, ja ding alom, pastor ho hin, haosa upa hin, kamasa kanu kapa te jouse kajana kahin pe in, kei a hi aha jin, amasa a lang, isopi u sim te ho kha kicheng hin. Marriage le kei a jin, nui ga lo kamu le na. Ka viral kha jing na. Kei a di ha in, mi marriage na kin, vang va jo kamu chu, na kit da to. Ju gel le, ka kiphalam na, ka dim jing, ipi le, ala chu le, kei a ding aha jin, la tha, tin bol na ding, kinepna. Gam ka gel chim poi ti chu kahin bol ding hi, kong pau le kong kim lo hiti chana kinepna chu tuna molson jeh chu, akinepna, amolson ni khana kinepna, ti chu kahin bol ding, kahin bol ding. Okay. le mo pa, me la ya ne. A thao le. Pathen in damna pe jing tahen, ti chu kasei nom hi, keima phat chu kakipah e. Amen. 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 Kipa soh kei jong katahsan in, ken jong kipana nasatah kanei in, eithei a le, U Langthang min in, Pastor ho jouse jong hiche music chu nahil soh kei u ngai. Tulai a music helou ho chu thusei a le min angai tai. Tuni toh thua Pathen nai toh a ihi ding le i kipa tamtah hi. Loi le gol le kinei. Kipa mi. Kipa vetsahna khut khat mi beng nu te. Ngainom um in kipa min achaina lang chu i beng phat toh ahung kilou kit tan. Anom le jeng in kipana chu jat jat ahung soh tan. Aban chu kit u tin tuin. Kipana jal a lou thei lou va. thil hi aum in. Chuchu ahile, class 10, 2012 a class 10 ana sim khompi, Agape High School a, moupa, Golhang Papao, aloi ho, phat nan thum in, amaho jong phat chomcha khat pe dingin kahin kouvin. Chujongle ama ban a hin ban jot le ding chun Upa T Haokip Mongbung ECA kiti khat ahung panpi in, amani hi kijom a phat nan la dingin temna kona kahin nei e. Kipa umin, tuni nikho a hitobang phat pha, phat hoi, phat loupi, chule nungah gollhang hinkho a dinga loupi nikho pen u imusah uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, program kaven ahile, phat lu ding ho chu akiheng chah kheh jingin, kakiphalam le jingin, reception muna chu hun pe ding tam kati le, ka class va dinga, keiho hi 2012 a class 10 matric exam hung pass ho, chule simlai a nungah ho abon a hi kipunkhom kahiuvin. Keiho hin katup thupi pen u chu ipi ham tile, classmate ho, i batch ho, mitsin khojin ni aum ni le, lunghempi ding, jochana kithopi ding, chule kipa golnop aum ni teng jongle, hitia chu panlah ding ti chu kana kiloikhomna u thupi pen ahin. Hiti chun jochan in mitsin khojin ni a pan kana la jing uvin ahin. Kipa golnop hi ka classmate ho koima ana abol nom khapon, tuni hi apatna hung hi ding ahin. Hiche a chu hilai muna kadin lou akhoh e tia chu compere pa koma kaga taothu ahin. Ama in jong khankho neitah in eipe in, ama koma kakitepna banga phat lah sao lou ding ti chu ama koma kana kitepna ahin. Kakitepna chu sukeh ponge ti chu ama eini sang hin tin. Kakipah mama jing uvin, ati a keiho classmate ho hin. Kasei ma banga chu, tuchung hi kaloipa Papao hi. Ama hin apatna ahin ka classmate va dinga chu. Hiche a chu kipana sang dehset ahin, ga kisei mai le class 10 kisim, akisim masa class 8, 9, 10 ti chana chun kikaikhom ahin, nasatah tah hin hun kimangkhom ahin, ti chu thilse lampang ima kineh lou vang chun, ana kikhoh thei jingin, ama jong hi mi lungkhoh mongmong ahin, chule pasal mongmong ti ding ham na, hitia hi nungah hon hel intin, dongma hin nei intin, hiti hin dan thengin, jinei le hin nei inte ti chu ilunga jong ana kigel khalou pi ahin. Alah a, ama penpen. Mi hijat um lah a na, dongma akum si ala si a dongma khel hijat lah a ama hin tia. Thil loupi tah, kin loupi tah ahin bol ahi. Kakipa nau sang ahi, hijeh a chu. Hilai muna hi kadin lou khoh e tia chu. Kahung din teitei u ahin. Tuni hin, mi jong kahung tam hung jou pouvin. Masang jep, gollhang lai thahat lai chun hihen lang, khanlon lai chun hile. Thisan jong hat intin, tunia kidim ding ahi. Tuin, nilhum kon ti ding ham. Ken hung um hi, jong le thuchih nasei in, bol lou sanga kei le jong le bol chu aphai kiti ahin. Hitia kin ahin gon hi, adih a, tua, achangseh a hinkho mang ho, mang nalai ho dinga jong kitilkhouna lentah ahin, kakipapi lheh jing uvin, loi le pai mi tamtah ahung thei tapon, service nei ahin, ahiloule gamdanga natong ahin, oja pang ahin, chule ji le cha toh hinkho manga inchen, louchen semai tia chu pui gam ahiuvin, alah a ima bol lou cheng khat le ni thum ti tabanga chu ima bol lou cheng hung jou nana kahiuvin. Hijeh a chu Papao in jong, ipi ti dan a nei ngailut lou ham tia nei kelpeh lou hel diu ahung cheng hi, adang ho jouse thalenga apuna hung khom kahiuve ti joh chu neina sanpeh diuvin kahin temin. Hijeh chun keihon jong nei khamkham le jo khamkham in, kipa thilpeh kahin pe nom uvin, loi le pai ho in na hin hung choi hen lang. Loipa u hi kipa thilpeh napeh u hitin, chule lim jong kikap peipei diu. Ti chu tunia keiho kahung lona pipen u le kakin gon u hi chu hintin, phat eipeh uva compere pa hin ama chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit e. Tuin stage langa hin hung kalpeh uvin lang. Chule Papao in jong kipah tah in eisanpeh le chun ti chu tunia kaphat na chu. Pa Minlim ahung kikap jing lai uvin. Sepai hilou ahi e. Tucha a pang ahi na. Sabol a pang hin, sabol a pang lai kikou doh jing ahi. Abana phat mong ding Upa T. Pu conductor in phat eipeh, kakipah in. Seinom tamtah nei jongleng, seida tang katin, ngailut thilpeh, kipa vetsahna ngailut thilpeh, ponin thilpeh tin kaphat chai tan e. Kipa Minlim. Abana ding ahin, Khotol Haosapu, Pa Letkhohao Touthang. Ama hi kahin kouve, Pa Letkhohao Touthang, Khotol Haosapu phat. Amasan laiya hung kikhom khom jouse, ahilou le anai henlang agamla hijongle, hiche program kin kona kona ngailutna lentah hung kalsong jouse, Jesu Christa min in nabonchauvin kangailutna avel in kahin phong kit in ahi. Laiya, Khotol Haosapu tile, adang imu kha behseh lou hin, ana han lheh a, ahilou le, kholang pi, pate kai, iding mo, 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 ito. Hichu ipi jeh ham tile, apate ho jong tamtah um in na. Hijongle, eiho Kuki custom a ipi ham tile, mi upa atile, pa umtah lou a chu, abana chun haosa ahin tu ding ahi tia chu, sei theng kating sei mo lou le. Ani ko hin tin ding chun, sei ding a ha te sei he dang ding ban ahi. Hijongle, kei hin tu sei ding hi, sao tah sei mo le. Thusao sei thei lou. Hiam tile thusei jong them lou kahi ne. Chua tabang a ding kha behseh lou kahi chu. Tile, nanga, hin pan pei ding lang tile, moute nanga na, pute lang tile. Tunia, anai, agamlha ti umlou a. Tile, akin thei lam pen a nung chu nahung diu ahi nan, hijongle. Abul langa phat nan lat lat jeh u chu. Hichu mihem hina chu iti sei ding ham. Iti dan a, ini nga lou hon, ahilou le. Iti ham ti jong chu nei thei. Hichu ipi ham tile, hilanga hi full power ti mai hen na. Abul langa jong, kamasanga ding hon jong chun. Asei suh thei tauvin. Hichu ipi ham tile. Conduct hin ho hi program kigot dungjui a khat kipe chu, ei dungjui a chu pat lei chu hi ti chu hi, ei ji chu hi, hia chu, ni na ngaithem diu ahin, chubep le, insung mi lang dan in khatvei, hin sei ve teng, hma ding tiri na, hiam tile, haosa jong hi, chule, lai kin kigotna a, Thangting pau, a upa hin kai hi, chule, lai a, Hiti tan langa, inu le ipa in, chanu khat a, khat a. Ana nei hon a, hilaiya, keiho insunga, hung lha ding le, hilai dinga nei khat sahpeh na chunga, avel in kipa thu kahin phong e. Hichu ipi ham tile, hilaiya keiho khosung hin, iti jongle, kho lhom kahi, in lhom kahi, ichan ham khat na kakhantopi kajo, kakiniam in ahi. Le, Hilanga, ahung sangai kot lang, helang, helang lang, helang le, ami man la chu kahin min pha lou lou ding, ta ji chun. Hilaiya, kin gona, ei ngai lou va, khosa ta a, ei lou, natoh diu, natham diu, tampi um na hen lang. Puina kho tah tah um lou le, nahin dalha uva hilaiya, kin gona, nahin thampi jiuvin, naboncha chunga, avel in kipa thu kahin sei kit ahi. Chule, adih in, Chulaiya program ana kingaito tia la kipatna tha le junga eina panpi u tute ahin. Chule khosa khonunga tute keu hilou ngailutna jal a ahung kalson eihung bol ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin phong e. Hichu hilou le keiho khu meimei ngaito ding hin kei. Hilou. Program chu lolhing jou lou ding ahin. Tha le junga hung pang hen lang chule. Adon adon a chu koi koi a, koi koi a pang koi koi, koi a pang ham ti chu kahe jou poi. Napanna jouse chu nahon nakihet soh kei ding ahin. Hichu ipi ham tile, pi in pi a nom ding ahi ti bang a chu ipi ham tile. Akithalou ahi ve, jong chu kahe ve leng kahin sei nom kit ahi. Chule, hilai khosunga hi, injo a lang chu pa tiang chun ahin sei tan ahi. Hiche hi kho kahin sat kum u hi kum 30 aval tan ahi. Kho kisat mong mong. Chule, marriage chu ina seisuh thei tauvin. Thum lang li lang chu anom hen ding hijongle, chate a kona pasal lang hin ti mai ding le, numei lang ho chu kasim, hin sim thana ka ding le, pasal a dinga tu chu apat lai, tu hi life ma dinga. Kei chu kahin seinom, akem chu ipi ham tile, hichu a hitin kigong hi, atunia la hi marriage ibol tah vang la hi kei gel dan ahi khang tin. Katahsan thei nailou, ipi ham tile, kathu chu, khua hi chang dinga kilom bosah lou le kasei. Hichun, Pathen phatthei bohna ho hi, kholom lheh henlang, eipi chu tei jongle, ein ihet louna lam lam a, kakom le, mihem lunggel a chu, ana kigel kha ji hi, ipi ham tile, itira na hi, itaona hi aguilhung lou dan a hi, um ji hi na, hijongle, igel lou lam lam a, ein igel a, isei sanga, in kigotna sanga, pa tia na pan ahin la ding, tu ti lang hoi lang hijongle, khosa khon lang hijongle, sang chun, kagel le kangaito sanga loupi in, akibol doh chi chun, abon chunga kagel in kipa to in sei kit in. Chule, gam, chulanga, association langa hen lang chule, gamgi langa hen lang, khoi lang hen lang, chule kin thempu a, eipanpiu hen lang, eichoi hen lang, nangho chunga avel a kipa thu kahin sei kit in ahi. Manmo tah a, isei thei nau le, isah thei nau, hichan chu hung hin tin. Keima phat chan chu hin, kita, kipat. Tol ho sapu a konin, phat hin lahpeh tauvin, chunga kipa thu seiuve. Tuin aban cheu tin. Vahchoila khat na ngai u hitin. Angela, Angeli. Angeli kiti hung am? Um am? Um na. Vahchoila ngaitah. Nua Angeli a konin ana ngai u hitin. Jou teng le hin. Pepa phat ana hin tin, jani kibu itiuvin jong hetsahna. Tin le kahin tuin, Pathen vahchoila nunga Angeli. Tunia hi Lamka langa pasa, lasa dinga kahung hi in, kakipah in, Nulin te in hung kou jal un, amaho jal in jong Pathen masan kathangvah in, masanga lasa ho chun ana sah kha tah mai thei u hi in, ni kong kigun le khat ahung kisah in, asa asa lou vang chu kahepon, hijongle Pathen loupina dingin kichen hi ja um hen ti lai sang kate. Kichen hi ja um hen, Pathen gopsa chu mihem in khen da hen. Atheng chu suhbuh in lum da hen. Ajeh chu Pathen loupina ahi. Eden hon a Adam le Evi chung Pathen in ana sang gop lhon e. O tunin jong nangni chunga hung guilhung hen, van phattheina ho chu. Kichenna hi ja um hen, Pathen gopsa chu mihem in khen da hen. Atheng chu suhbuh in lum da hen. Ajeh chu Pathen loupina ahi. ute phat ahin lo thotho uvin, chunga kipa thu sei uvin, tuna ban che kit utin, bepa phat, Pu Lhunkhosei Guite, bepa phat pe tauvin. Abepa, ong lou hitan tin, kei in ngan che hin, kei chu Lhunkhosei Guite pa chu kahi dan hitan. Nei sanpeh diu hitan tin, bete toh ding chu, ala se a chu, iti bol le ti chu hitai. Ahithei ahile, Sangai pana kipana chunglam sese hi ankong anem san pang u tiuvin. Chuchu chomkhat ngah u tiuvin, Sangai kona kipana chunglam sese chu anem san pang hen lang, anoi lam sese chu chomkhat ngah ahi tiuvin. Mobung, Molvom ti lamlai ti chi anai dom sese chu ani nan pang hen lang, athumna a Tuiveimol, abana hilaiya, Saheibung, Khonung, chulai hi ala se in pang leu hen. Chan thum in ankong bol leu hen. Ti hi kahin seidoh nom in, chi khom ngal hi tauva le, i vangset set neu hitiuvin, kipah tah in nam kile hitiuvin. Ahung kon ho jouse jong, na insung uva tuni kipana bangin, na chate, na chanute, na chapate chunga nahon, chunga jong Pathen in phattheina boh hen lang, koi vangset set a in kile dingin, ankong bepa phat dingin, chuchu kahin phong in ahi, kakipah e. Kasei khel kha na me. Tunia, Thangtinpao te inkoi hi koi koi ham ti chu ahet tobang helou tobang ihi jeh u chun abon uvin amaho inkoi hi kadindoh sah nom in na. Kadindoh sah nom in, kei jong jao tapong katin. Amaho inkoi sese chu hung dingdoh uvin lang. Anu hihen lang, a u hihen lang, chule, a unu atahpen, ajinei, amaho jong hihen lang, anaonu, asese chu hung kigol u hen lang, chuchu japi masanga lim jong kap u tiuvin, eihon jong vesoh kei tin, musoh kei le hen pha ding ham, ti hi, phat kahin thum ve e. Tun, Thangtinpao insung mi sese hung dingdoh uvo. Ajou sang chun haosate ti tauvin, haosa chu khongai intin, insung sese, Thangtinpao chu sese. Hung dingdoh uvo, hung dingdoh uvo. Phat akinoh e. Hila hung dingdoh uvo, achung sanga, achung sa dang umlou ham. Naja lou ham. Mala nung langa um ham. Insung mi sese, lim kikap diu ahi. Program jaolou hijongle kan jaosah tai. Kon jong phan hoi lahpi tauvin tin. Van nalai lou ham? Van nalai lou ham, madam? Ale. Leo tin chun van nalai ti ve, leo tin chun umlou ham? Kimhoi. Amaho chu umlou hitante. Nidang le amaho, lima kibe tauvin te o. Adang sese hung dingdoh tauvin le. Monu mopa. Hung kigol uvo, nahon dingdoh soh kei uvo. Hicheng sese hi Thangtinpao inkoi hin. Agamla jong na jong ivet nom uva le, imu thei soh kei diu a. Idindoh sah u ahi. Ale, kipah cheh tau, kipah e. Kipah min. Ajou le, alang langa lim kap ding tai pon u chu amahon jong rehearsal ahin bol kit u ahin. Hoitah a, avat khat le ni jong chu kihol doh ding mong thei lou, apoimo ahi. Kap teitei ding ahi. Kaitun, Pathen mapuina ichang uvin, damsel a phat tolchai thei a eikoi Pathen thangvahna hung ti ahi. Chule, program committee hi insung mite, bepa, tubul, church staff, chule, gambi pastor. Akigongin, mihem hina a, lhinglel alhasam, seikhel seival aval, ahilouva lhinglel alhasam aum kha jongle, Pakai mina mipite ho, lamkaite ho koma ngaidam kahin thum ahi. Kipah tah chu, phat man nathem uvin, chule point chet chet a hin thu nasei uvin. Phat man dan nathem uvin. Thilpeh jong alen in, Hitichun nathilbol u hi amasapen ahi. Hilai a marriage hi amasapen ahi, keiho a dinga. Hijeh chun akibol jouse hi first pen pa chu vetton thei ahi. Kipa umin akitup chan in. Hiti jeh chun phat hi kitup chan in ichai thei tauvin. Nangho in seina ikingainau, ikilungtonau, phat iman themnau, hiche chu ahin. Kipa um lheh jengin. Tuin phat chailou, koitobang agamla anai ho jong chu nisa um pet na hi ikile thei u ahi. Ti chu kipa thudol a compare khat hina a kahin sei ahi. Khel, bolkhel, hinla lhahsamna um ding ahin, Pakai min in ngaidam kahin thum in ahi. Tuin, ajou tengle hin, kikhen diu ahitan, phat chaina taona mong ding hi Upa Khailun Kelaitui aman. Upa pu in taona, phat chaina taona eineipi ding ahi. Kikhen tengle hiti ding ahi. Bepa in ansei neh le don ho chu ana geldoh jing u hitin, pulang ding ahi. Hiche lai a dinga hi lim kikapna, ikikap kinom soh kei diu tahsan umin. Amasapen a phat ana ineipi ding u chun, mopa le a insung mite ho, monu insung mite ho, a nungjui ho le mopa le insung mite ho phat pe masa u tin. Aban, aban, aban kikap u tin. Ihet kit ding u chu cha kona hi program kichai ti jongle, iche ding u minister pa lamkaina a, insunga thahlutna pa hi um nalai ding. Insunga minu, mopa anu in jong lahlutna ana nei nalai ding. Hichu taona maicham, kipana Pathen thangvahna a phat bih khat chu um nalai ding hijeh chun, amun chu neo mai thei, mi ijat hi kikhop khom lou lou mai thei. Hijongle minister pa le monu le mopa ajui thei thei jui u tin, ading thei thei ding u tin, ato thei thei ding u tin. Hichan gei chu phat inei jou tengle, an neh tui donna, pulanga vaibol ho, lamkai ho, vaihopna chu ning le hitai. Hijong chu gasei doh nom u ahi. Pathen loupina chang tahen lang. Tuin phat chaina taona, phat chaina le an nehna dinga taona, Upa Khailun hung nam, hung lou. Ahung talou a le, retired pastor, Pastor John, aman eilahpeh ding uvin, Pakai min in kahin pe in ahi. Tuin, Pathen loupina dingin, iphat u jong achaina hitan, mipite ho, Pathen jana ibonchan Jesu min in pe u hite. Phat chaina taona, retired Pastor John in eineipeh le, tuni program chu chai ding ahi. Tangpa, Pastor pa in kon bangin, phat chaina le, ankong nehkhom sokhom ding ho, Pathen phattheibohna ichan theina dingin, keiman Pa henga thumna inei inge kati. O loupi pen, Hallelujah, lungsetna le khotona ama eipuitu ka Pathen, nalungsetna chanpha neipeuvin, vannoi leiset, tulai tah Kolgam phaigam, gal kisatna, in le lou a um theilou, thina le manna toh a, neh le chah jong kihol thei talou, a in le lou don thei talou tampi, nangma hou thei talou tampi um jou nunga tunin, hichelai a, Tuiveiphai houbung sunga, papa le kikimin, nangma jal a dan thenga, nu le pa thu hin nung ngai a, nangma jana, jabolna hin pe a, dan thenga, kichan theina program ahin nei thei tah jeh in, Hallelujah, Pakai Pathen namin chu thangvahna le choina kahin peuvin ahi. Tunin ana ja gamla a hung kalsong, ngailutna jal a hung. O Pakai, atoh ding atham ding khoh tah tah hin dalha a, chate ni khohsahna jal le, nangma mailam ve a hung kalsong ho jong, Pakai, ahung lhung theilou jong um nalai ti thu kija in hijongle tampi atam lang kahung lhun thei uva, program a min chung ho jong aban bana houlimna le thilpehna ho anei chai uva, nangman nalhachapa minister pa jong nangman nahin manchah a, chutobang a chun phat ho kam le lei nangman namanchah a, damsel a Pathen janggopna kinte ho neichaisah u, aloupi behseh e, Hallelujah, Pakai Pathen namin chu thangvahna kahin peuvin ahi. Tuni hin Pakai kakipah uve, chulai Tuiveiphai kho neocha hijongle, nangman phattheina nangman napen. Tunin agam neipa, haosapa nung, apa um ta hijongle, apa neote ho, asopi asanggamte ho jong nangman aumin, u anao jong nangman aumin. Hitobanga Pakai Pathen, thinggon kahin bolnau adeh a gambih sunga, nungah gollhang hi nang gambih pastor pa hijongle, nangman aphatcha a program te ho kahin khin uva tunin. achaina lam program nei lhupsah u, namin chu thangvahna kahin peuvin ahi. Tunin hiche program hung kichai teng, Pakai an neh khom, insung mite ngailutna inkong ahin sem uvin, hiche hi hausat jeh le neilei ngai a sem ahipon, achate hitobang a namin jal a kijangom aneina ahin thangvahna, ahung kalsong u le naote ho neh ding don ding ahin sempeh uvin. Hitobang a chol le nang a thucha becha ho in kisei mong tah a, Pakai aphat man jong hilang a phat jong lo jou lou a, neh le chah eisempeh ho jouse jal in Pakai namin kathangvah nahi. Kaneh diu kadon diu ho hi keiho dinga nangman phattheina nangman neipeh lou, kadiuva thang le pel ngai nahi jeh chun, nangman phattheina neipeh uva, kaneh ho hi mihem a dinga tha le jung a apana, tahsa thisan le tha, lhagao a kingailutna asohdoh thei dingin nangman phatthei neiboh peh uvin tin nakoma kahin lang, nakhut a kahin langdoh kit in ahi. Hiche kaneh jou teng uleh, O Pakai Pathen, ama in jon dinga kinungle ding, machine chunga che hi kalsong hihen lang kenga che ding hijongle, chu jouse phat bih khat kanei nalai uvin, hiche nangma in nalungsetna le noiya nangman napui a, hahsatna boina tah chom khat a in cheu alhun theina dingin nakoma panpina ngaichan kataovin ahi. Ka program ho jouse dama neichaisah nau thangvahna le chaina, kaneh diu kadon diu ho jouse nangma khut a langdoh in, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. Pathen thilgon bang iteni chunga nu le pa hi dingin janggopna gingthei achang hang tai tunin maicham a hin inlaidam sung a chengkhom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon hinkho lhung geiyin jui jing lhon in. Nalha lhon taina, jana khang tuni, van nai pen in sung lungsim khom dingin, chun Pathen janggop achang lhon tai tuni, kilungset le kingailu to dingin. Hijeh chun Pathen Adam le Evi a kon Pathen in athu tepsa, gol teni na chung lhon a, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Na lenkhompi gol le pai, nu le pa, u le nao te, ka lha ve sana khangdong, i lenkhom lai niu sunga, i kilungnom na ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pathen janggopsa mihem in sukhen tahen. Na sana khangdong ka lha ve gol vana a. Hinkho sungin Pathen janggopna hi lhon hi. Geldoh jing lhon in tia ka vailhau ahi. Sumil lhon hih in tia ka vailhau ahi. Adam le Evi a kon Pathen in athu tepsa, gol teni na chung lhon a, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Na lenkhompi gol le pai, nu le pa, u le nao te, ka lha ve sana khangdong, i lenkhom lai niu sunga, i kilungnom na ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pathen janggopsa mihem in sukhen tahen. Na sana khangdong ka lha ve gol vana a. Hinkho sungin Pathen janggopna hi lhon hi. Geldoh jing lhon in tia ka vailhau ahi. Sumil lhon hih in tia ka vailhau ahi. Hinkho a dinga ka lungset pen, hinkho a dinga ka deilhen pen, ka lungthim le ka tahsa pumpi nang ka pe. Hinkho a dingin ka hin sang e, chomang Pathen thutep dungjuiyin, ka lungthim le ka tahsa pumpi nang ka pe. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, vanjal in ka hin sang e ko, ngailutna guiya se pumin ka hina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Chun le jo um mi ngaichen dalha, gamsunga dingin kahin jun e. Numei thalhom le lungthim kima, nei vep tha. Thalhom jen kahe thim e, lop ni hi hen da ni hi jongle, akhon ni geiya kangailut jing ding nahi. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e go, ngailutna bul hin set um in, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Christian insung mi nu le mi pa, mopohna chu ichang tai tuni, Pathen le ahoubung mithengte asunga Pathen thu hinna ikitepna, phatthei channa tina hung hihen, Christian insung nomtah hin semdoh a dingin. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e go, ngailutna bul hin set um in, kahina jouse tunin nanga ding. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e go, ngailutna bul hin set um in, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Kahin pe tai. Kahin pe tai. Le, kipa me, tunia, kin hung jouse, ichai ta. Ibolna uva, ikigopna uva, chu hoi le hoi moi ti jong chu min ti. Le khu, i tin chu phat kei cha, ichai pa ti in. Tin, pa um ta khat chu, nisa um be na, phat ta ichai ti pau jong. Tam ta ta isei sang uva, mata mi kha lo pau, mi kiban lo na. Mi ding jong dam thei mi lang, mi ding jong phat thei mi lang. Te pi in, mi le ma, cha le nao, phat thei na. Bang chu Pathen kam jong kin sa an lang. Ina mai cha ni sim kiban. Kin jona mong mong in jo ting le. Lai pu na hin kisu le kin na van pulanga me ji chun. Vailhunna khat nei ji chun ken vailhunna maicham na. Taon khat nei ji. Oh. Lei le van in sem chungsang pen a um ka Pau Pathen. Ka lungthim uva ka ngaito nau, che le pen a ka melchih nau. Nikho loupi tah tunin, guilhung in, molso in um tan, ka kipah na min ka thangvah nahi. Amen. Ka pu hi, na gam sem a, nomtah leiset gentheina hetalou ahi. Ahivangin tunin, van gam chu leiset ngaina hi hih jongle. Tunia achapa in hitabang, na min jabolna nei a, kichenna nei hi. Alha in hin ve le, lungdam intin, nikhat beh hijongle leiset a hin hung nom intin. Hiche golvah hi nung pang nom inte ti ka tahsan in ahi. O ka Pa Pathen, tunin ka pu umlou nu hijongle ka pi in, cha le naote akou kha a, tunia pheipha banpha ahin so a, minphatna le kipana le na min thangvahna boldoh thei a na koi ka pi jal in jong avel in na min theng kan thangvah in. Amen. Masanga insung lhahsamna ho jouse, mounu hung lhun a kipat in ninglhinna joh hihen lang. Amen. Masanga vangse hamse ka kisahna ho jouse jong, mounu hin insunga hin vangphat hamphatna hin polut hen lang. Amen. Mihinga ka lhahsam nau jong mounu a kona mihing hung kibe hen lang. Neile gou a ka lhahsam nau jong mou a konin neile gou hung kilamdoh hen lang. Pa Pathen, mou jeh a insunga kipana le lungmonna um ding ka taonau ahi. Ka kingailutna ho jouse nangin nei tuchah peh uva, Pa Pathen, hiche mou in jong athi ni geiya hiche insung mithi a thi thei dingin panhatna, thohhatna, mou gunchu tah, testimony kisei theina mou pha a nei sohpeh diuvin jong na koma ka tao ahi. Ka dihlouna jouseu nangin nei sudih uvin lang. Ka hatlouna jouseu nangin nei suhat uvin lang. Mou jal in insung kikhel nom hen. Aphalampi a kikhel teitei hen ti ka taonau ahi. A u teni a dinga chapang jo hijongle, thulahna, lalahna pang jo dingin naote ni jong phattheiboh in. Avel in ka tao kit e Pakai Pathen, na mina ka jangop u, insung khat hung kisemdohna dinga, cha le nao neina dinga doctor koma sum le pai asang aja sulut louvin, nangman napeh, Adam a kona, Evi a kona cha le nao pasal numei tamtah napeh bangin amani jong hi cha le nao hin pe teitei dinga Jesu mina ka tao kit e. Pa Pathen, maicham masapen ka sem uvin, insunga hung lhung tan, atepi dingin jong lungdam umin, na min theng ka thangvah e. Tunia kipana hi apatna hihen lang, dam keicha, hinkho lum keicha, atehcha lhona kilungset tah a hinkho mang jo dingin na koma ka tao ahi. Ka maicham sem u nei sanpeh uvin lang, Thangdinpa a dingin jong Pathen, hiche apuilut aji jeh a hi lunggimna hesohna aum jongle na phattheibohna joh hihen lang, Pakai Pathen, na lenggam na antoh a, amani hi nikhat tengle na lhacha natong tia hung kisei theina dingin, ajinu hi ajipa a dinga meivah pha, ajipa a dinga khompi pha, ajipa a dinga Pakai na lenggam natohdohna dinga panla numei phatah naso dinga ka tao ahi. Akipalna hi da hen, alhahsamna hi da hen, nangin nasem bangin numei hi pasal kithopi ding ahi, kiangatpi ding ahi ti bangin kiangat lhon hen lang, akilungsetna lhon nangin phattheiboh in lang, akingailutna lhon phattheiboh in lang, alo lhon ding jalkhun nangin phattheiboh in lang, anehna lhon ding ankong nangin phattheiboh in lang, ahethana ding, ajunthana ding phattheiboh in lang. O, achesuh chetouna nangin Pakai Pathen in naven jing ding ngaicha a, na lhacha keima hatlou tah hijongle, kapeh thei ima hijongle, Nazareth Jesu Christa mina phattheibohna kathumpi a, kataopi a, maicham kasem u hi neisanpeh dingin huhhingpu Pakai Jesu min in kataovi. Amen. Hallelujah. Amen. Phattheina jouse nakilah u ta. Nakhut lang nin. Okay. Ready? One, two.